Ayam napasnya yang bagus itu badannya panjang, seperti jantung pisang, seperti megang bebek, seperti botol, itu bagus. Napasnya bagus. Tapi kalau yang badan sepotong, napasnya nggak bagus. Itu tulangannya. Yang kedua badan. Ada ayam ini punya badannya badan kucing, teman-teman. Badan ayam berbadan kucing itu, macam mana pun teman-teman ngerawatnya,